Pakai microchip 7 gram. Oke men, sekarang sudah siap. Tadi berangkat sama teman-teman. Mereka udah ke titik spot. Saatnya nyusul. Semoga ada sambaran. Mencari titik spot men. Trek. Lu mau kalah? Siti.
City teman-teman. Asis hook masuk sempurna 1. Jos. Cari lagi, mungkin ada temennya. Men, tadi aku habis coba berkali-kali menggunakan micro jig, nggak ada sambaran lagi. Nurwanto biasa utang song ya. Biasa ya, Pak. Wih, baby GT bang, baby GT, baby GT. Minggir dulu, kita minggir dulu coy. Dapat baby GT. Aduh, dia udah berdarah. Aku bawa aja ya teman-teman.
Tadi pakai spoon 6 gram, men. Udah aku lempari, nggak ada sambaran lagi, dan ini udah siang. Jadi aku mau balik. Oke, cukup sekian saja videonya. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Semoga menghibur. Sampai berjumpa di video selanjutnya. Sekian dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.